sesajen. Moro sesajen disepak, dibuang. Lah itu ya gak boleh, itu haram karena gak punya hak, gak punya miliki. Miliknya orang lain gak boleh, yang semacam itu pelecehan. Loh, masalah hukumnya bagaimana? Kanjeng Nabi mohon juga sesajen kok. Jadi ketika Kanjeng Nabi itu melihat aku lewat pada dua kuburan bersama para sahabat, terus Kanjeng Nabi mengatakan, tahu kamu orang yang ada di dalam kuburan ini? Tidak tahu ya Rasulullah wa Rasulullah alam. Ngerti wong sing dalam kuburan ini disiksa karo Gusti Allah, sing siji mergo tukang niti-niti salahi wong, sing siji mergo gegabah di dalam baul, dalam nguyuh. Nah, terus Kanjeng Nabi mundut papai kurma ini. Papai kurma disuwek dadi loro, sing siji didelen nangge sing sijine, siji didelen di sandinge. Mulane sing terkenal dengan hadis jaridah. Jarid hadis papai kurma. Nah, Kanjeng Nabi terus dawuh la Allahu yastaghfirullah madama hadza rabban. Selama iki sik teles muga-muga Gusti Allah ngapura. Lah ngene ya, kula lagi njaluk ngapura. Nah, iki sajane ngoten lah. Iku lah kan papa kurma di sini kudu papa kurma kok. Lah niki ora enek papa kurma kok ya. Golek papa kurma yo angel akhire digawe belarak, digawe janur kan ya. Nah, sajen kan janur untuk godhong gedang, misalnya enake ndek kono. Nah, umpama sing kan Kanjeng Nabi nemoni gedang ya mungkin godhong gedang sing digawe ngoten ta. Jane aneh, malane wong nek cupeti ngoten niku. Cupeti seakan-akan yo haram wis ngoten men haram mergo gak hadise. Lah yo kami enggak bisa mengembangkan masalah hadis kok. Karena pancene terus terang di dalam mengembangkan hadis itu butuh ilmu laduni. Butuh ilmu laduni. Hukum kasafah, gak mukasafah gak bisa. Mulane orang yang seperti contoh aja loh, kalau zaman goleki di antara tarawih maca zikir, di antara tarawih maca sholawat, di antara tarawih tarodin, di antara tarawih donga, niku digolekno hadise sampai mesti ora ketemu. Tapi enek. Nah, kenapa ya niku hadise sederhana. Nah Rasulullah masih sholat bisolai layatan takila yatakalama bikalamin ajnabi. Kanjeng Nabi melarang untuk menyambung salah satu dengan sholat lain kecuali dengan pindah tempat atau dengan baca apa itu namanya kalam berbicara lain. Niki kan nggih hadisnya sore, tapi lek digoleki kan yo ora enek. Mergone hadisnya ora menjurahkan soal tarodin, ora soal sholawat dan sebagainya. Niki lek mboten kasef, mboten saged kebuka. Akhire bid'ah. Lha ngoten lho. Bid'ah Kanjeng Nabi gak pernah maca tarodin yo ora ono Kanjeng Nabi terus al khalifatul ula Abu Bakar ngrungono khalifah. Lho teng mriku ngoten. Lah kita siji nebutaken asmane sahabat Rasulullah niku lek disebutaken tanazzala alaihim rahmah. Nomor loro mengajari kepada kita untuk mengenalkan kepada khulafaur rasyidin. Mulai diwaca kaya ngoten akhirnya kan masyarakat kita bisa memahami sebab dalam populasinya orang NU niku terus terang niki mencapai di dalam populasinya umat Islam di Indonesia NU niku mendapatkan peringkat 50% lebih. Makanya ada 120 jutaan orang NU, tapi hanya kewargaan tidak tercatat dengan anggota pemaneh kartanu, hanya pengakuan saja. Itu mawon yang dihitung. Orang sak ngono iku sing iso maca sing hafal aqaid 50 ya gur pira ngoten tok ya. Lah ngene iku sing ngene. Lah mulane perlu diajari yang semacam niku ngoten lho niki. Niki secara politis melakukan semacam itu. Lek sing enggak paham ya kok bid'ah. Ngoten tok pisan. Padha karo zikir sawise salat, zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah sampai ping 100. Golek ana hadise ya ora enek. Ning Qur'ane ya ora enek, tapi lek kamu mendapatkan ilmu kasaf ya ada. Wis kono fadzkurullah katsiri krom kasira wasakur atau wasra pirang-pirang. Lah
gak dicelahnya salat. Lah sakniki lek gak dibiasakno sakwise salat kapan nek ngamalno fadzkurullah kadzikrikum abaakum. Lek ora sakwise salat dibiasakno kaya ngono ya ora maca temenanan kok belas. Lho ngoten lho. Niku lho sing kasepnya di sana niku lho sing diarani ilmu laduni niku lho kana asaka ilma man taqaddama. Mulane maca Quran sakniki lek panjenengan ditekoki jajal setahun khatam ping pira. Wah wis sembuh. Qur'ane paling dadi badang. Engko dibuka lek waktu Ramadan. Ramadan ku sak saulan khatam sepisan wis bangga, ngoten ya. Masyaallah. Nah makanya di dalam meningkatkan teknokrat dalam mengatur masyarakat nggih carane kaya ngoten niku ngatur negara niki kaya ngoten bagaimana biar dia terjebak bisa melaksanakan akhirnya dijak khataman. Bergilir kan ya akhirnya malah gelem maca to liyane gak ngono ya ora gelem maca. Lah nggih nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an omamu padangno kelawan salat lan maca Qur'an. Kongkon ngono yo tandang-tandang wong maneh dilokno bid'ah. Akhire malih gak wiridan nang omah langsung ndelok TV. Nah, ini lho. Tapi diadakan dengan khataman Quran, dengan otomatis malih omahe digawe maca Quran, ngoten lho alune. Walaupun setahun pisan kan ya lumayan ngoten. Daripada belas. Lho niki lho. Teknokrasi yang dilakukan oleh para ulama-ulama kita dalam mengatur kewargaan kita, dalam mengatur sistem teknis di dalam manage masyarakat itu ada bisa ngoten. Itu gawe kaya ngoten ide kaya ngoten niku wangele ndak karuan niku ora muka safa mboten saged. Ngono sing saiki sing ora paham bid'ah. Kanjeng Nabi ora tau nglakoni. Wis gur aku mudasatal umur bid'atun wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar iku tok ae sing anu kene. Wes masyaallah. Tadi yang kedua niku, yang ketiga kenapa ngoten niku? Krana Kanjeng Nabi niku nahaan mudafaatil akhbasen. Dikengken ngakhiraken sampai menungso niku saged persiapan untuk melakukan salat, tapi ojo langsung dikomati, mari azan berilah kesempatan masyarakat untuk melakukan kegiatan dalam melakukan persiapan salat. Kenapa? Karena Rasulullah melarang niki dalile niki. Kenapa kok di situ disuruh mengakhirkan di annahu nahaan mudafaatil akhbasen. Rasulullah niku melarang untuk salat dengan menahan hadas. Mergo lek durung persiapan, durung ngising, durung anu menggawe terus kok jamaah, akhirnya ngempet hadas. Ngene-ngene ku sampe. Wis iso katene salam ora nutut bisa. Lho teng niku makro. Dan Kanjeng Nabi memerintahkan untuk mendahulukan isya wa amara bi taqdimil asya talaban li faraqil qalbi. Sampai Kanjeng Nabi niku mendahulukan asya idza ta'arada bainal isya wal asya kudimal asya. Asya iku mangan suri. Jadi lek kuwi ngadepi mangan, ngadepi salat, terus ana ngadepi mangan dan sira luwe bronto mangan, moko mangano dhisik daripada salat. Nah, lho ini waduh berarti mendahulukan kepentingan potong daripada salat. Lho, ndak ngono, tapi kita makan ingat salat lebih baik daripada salat ingat makan, ngoten lho. Nah, sik api awake luwak mangan tapi eling salat daripada waktu salat eling mangan. Ngoten lho ini. Nah, kenapa? Supaya nanti betul-betul. Tadi kan Nabi memerintahkan untuk mengakhirkan mendahulukan asya panganan sore supaya mereka di dalam melakukan sholat itu sudah selesai dari urusan sendiri, gak mikir maneh, ngoten.
Lah belum selesai iku yo mikir kok terusan mari salat iki sik mari iki sik ngene sik mangan, mari mangan sik kerja terus siang ngoten. Apa maneh masak durung mari. Sik tengah-tengah terus merujak jamaah. Sik jamaah belum nek mburi rada gosong dan dimareni ngoten. Malah kadang-kadang sing temen niku yo makmume. Waktu salat Jumat ngono rada oleh sak rakaat nek grimis sithik ngono kare metu. Napa eling kutise niku di dekek pager. Ya lek direkokane ngono rintingane. Ya Allah. Tapi ngoten niku ya wong NU ngoten niku wong NU. Wong NU dan alhamdulillah sik gelem salat ngoten gelem Jumatan ngoten mawon kita pikire ngono. Wong sing gak gelem wong NU ya akeh kok. Nggih ya ngaku NU ngoten niku njen. Ya cinta dengan ulama ngoten ngene. Kok dijarokan ya sregep. Tapi lek jak salat ngesik. Alasane awake sik reget ngoten wae. Wis. Yang ketiga, yarfaul imam sautahu bitakbirat. Seharusnya bagi imam ketika takbir niku dikerasno. Tapi dikerasno jangan sampai bertujuan untuk mengingatkan kepada makmum. Jadi dikerasno niku krana zikir seperti Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Kenapa? Supaya makmumnya ngerti sehingga tidak sampai bingung di dalam gerakannya. Dari sini juga bisa kita ambil benang merah. Ini memberi isyarat bagi imam di dalam melakukan apapun, imam jamaah, imam organisasi, ketua MWC, ketua cabang dan lain sebagainya, ketika akan bersikap melakukan suatu apapun disebutkan kepada makmumnya dengan transparan biar makmumnya tidak curiga dan tidak bingung. Disosialisasikan. Tapi saat ini yo repot banget. Disosialisasikan ora krungu, sing ora krungu terus bengok-bengok. Sing ngono wis biasa tenan. Masalahnya ya masalah masyarakat kita niku akeh terus kabeh tukang bully. Sing ngoten mawon ya iki. Dan kita jadikan satu enggak akan mungkin bisa betul. Karena wis akeh. Jadi alasan niki wau dalil dikengken ngakhiraken azan dari ngakhiraken iqamah dari azan sampai orang-orang itu persiapannya selesai. Dalilnya karena Rasulullah memerintahkan untuk melarang untuk mengempet hadas dan memerintahkan mendahulukan asya niku sarapan mangan sore lek pagi jenenge sarapan lek bengi lek sore iku duduk sarapan mangan sore. Ngoten. Nah, ini dalile kaya ngoten tok, tapi wong sing cerdas apa? Lah berarti tujuannya niku supaya merampungkan. Nek merampungkan berarti apapun yang bisa mengakibatkan kita belum rampung niku kongkon ngerampungno dhisik. Inilah yang disebut dengan fikih, dengan furu'. Furu' niku adalah mafuhima minal usul. Apa yang dipahami dari usul la bimujabi ma'anil alfat bal bimujabi ma'anin yadullu hal aqlu. Jadi suatu hukum-hukum yang dipahami dari asal niku adalah Quran, hadis, ijma' dan asar sahabat. Kemudian tidak cocok, tidak disesuaikan dengan tuntutan lafaz, tapi sesuai dengan tuntutan makna yang ditunjukkan oleh akal. Kanjeng Nabi memerintahkan untuk mendahulukan asya. Ini berarti bukan makannya yang dimaksudkan, tapi disuruh melakukan sholat setelahnya urusan semuanya selesai, agar supaya di dalam sholat gak mikir lagi. Ngoten lho anune. Nah niku lek fikih Ahlussunnah wal Jamaah wong NU ngoten niku paham. Lek wong sing ora tau ngaji fikih terus langsung hadis ya iku akhire bid'ah. Ngoten tok mulan gane dalile. Iku ora paham masalahnya. Ngoten. Fa ilam yanwi. Yes. Wala yarfa'ul al-ma'mum sautahu illa biqadri ma yusmi'u. Tapi bagi makmum aja banterno.
maca Fatihah dibanterno, takbir dibanter Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, hiruk pikuk. Nah, hiruk pikuk biar makmumnya imamnya saja yang dikeraskan, bagi makmum tidak, tapi jangan sampai tidak dengar. Bagi makmum ukurannya sampai dirinya sendiri mendengarkan. Di Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ngoten niki. Ora Allahu Akbar hiruk pikuk. Niku penting. Jadi bi khatimah yusmin nafsahu. Wayan al imam. Nah, terus kalau memang imam tidak bisa mengeraskan, silakan pakai mubaligh. Tapi dengan catatan mubaligh niku tidak bertujuan untuk memberikan kepada makmum, tapi harus tujuannya berzikir minimal luru-lurune. Nah, niat luru-lurune. Niat menyampaikan pada makmum batal. Ini ketika niat luru-lurune niku mawon sik khilafiyah. Ini memberikan sinyal kepada kita dalam melaksanakan ibadah jangan ada tujuan selain melakukan perintahnya Allah. Jadi ojo tujuane ben sugih, bayar utang dan lain sebagainya ora usah. Yo pancen dilakukan untuk nilai taala. Umpama luru-lurune, nah niku sih enek khilaf diterima utawa ora. Nek cara Ibnu Abdis Salam, nah niku mboten sah. Krana innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Nah, cara Ibnu Hajar pokok ana tujuane nang pangeran, senajan karo ana saliyane pangeran panggah sah dan tetap dapat pahala, cuma untuk dosane ya tetap. Nah, mungkin nanti defisit, mungkin nanti akan turah. Pemane lek dihitung cara matematika kan selalu turah. Kenapa? Mansa bil hasanati falahu asyru amsalihah. Nah, yang kebagusan kan lipat 10. Nah, kita nglakoni salah siji yo, gur siji tok. Berarti kan sak apike. Niki repot lek kaya ngeten iki. Engko nyolong, nyolong dhuwit 1000, dhek sedekah 100 pok. Braen niku lek cekan ngoten niku, mboten saged niku. Niku penting. Khatimah yusmi'u. Bayan bi al-imam ataliyana al-fadra fa iza lam yanwi shakat salatul maqam idza nawau al-iqtida bihi. Jadi bagi imam selain salat 4 salatan niku niat jamaah, niat jadi imam mboten wajib, tapi seharusnya niatlah jadi imam. Tapi di dalam salat 4 salatan ini kewajiban untuk niat jadi imam dari takbiratul ihram. Geniku satu ketika salat Jumat dan imamnya salat Jumat. Lain kalau memang imamnya itu imam panggilan terus salat zuhur, makmumnya salat Jumat, no problem, tidak niat jamaah. Tapi kalau imamnya salat Jumat wajib niat jamaah. Nomor loro ketika imamnya niku ngimami salat muaddah, bar salat fardu terus salat maneh krana ana imam sing ana warok atau jamaah akeh. Nah niku Kanjeng Nabi pernah mantun salat asar miyos saking masjid ana wong loro nangge mburi mboten salat. Ditekoni lima dalam tusalliya napa Pak murah salat. Qad sholaina fi rikhalina ya Rasul, kula wau salat teng kampung kula. Nah, terus Kanjeng Nabi dawuh iza sholaitu ma fi rikhalikuma wa wajadtuma al jama'ata fal yusalli ma'ahum wa innahu nafilat fa inna nafilatun lakuma. Dadi lek kowe mari salat di kampungmu ketok jamaah, melok jamaah maneh karena itu merupakan sunat bagi kamu. Ini jenenge salat muaddah. Dalam hadis Tirmidzi juga diriwayatkan Kanjeng Nabi setelahnya salat ada orang datang ke
masjid salat sendirian. Terus Kanjeng Nabi dawuh man arada ayu inna zalika rajul falyusalli ma'ahu. Sapa sing gelem nglungi wong lanang iki salat bareng niku. Mulane lek ana wong salat ijen supaya mendapatkan pahala panjenengan kesunatan jamaah maneh nulungi wong niku mang ben oleh 17 ngoten lho. Mulane panjenengan saged lho nggone ngaji teh mungkin ana wong salat ijen kita melok jamaah. Terus ana salat maneh salat ijen kita melok jamaah nulungi terus niku. Mboten napa-napa. Selama masih di dalam waktu. Tapi kalau jadi imam wajib niat jadi imam. Ya jadi makmum masih orang muada ya wajib jadi makmum, enggak boleh kita mengikut tanpa ada ikatan. Nomor 3 sama takdim bil mator. Ketika ada hujan kita diperbolehkan untuk sholat jamaah takdim. Kalau memang kita nanti kembali akan dikhawatirkan kena hujan lagi atau geletok. Tapi saat ini kita daerah kita wis ora nek bledok sing ngene di daerah Kalimantan, di daerah Sumatera ngono kae jan ya bledok temenanan ngoten niku. Wong jalan masuk akses jalan besar ya bledok gak karuan warne. Nah, di daerah kita masyaallah pun makmur. Jalan pelosok-pelosok wis aspal ora aspal sapi yo pakai kerap apa pakai apa niku jenenge bataku. Pakai paving ngoten kabeh kok jan masyaallah luar biasa. Wis nomor 4 ngene ku salat nazar. Dadi lek panjenengan nazar lek pancen aku iso metok wulan iki mbok metok apa arep salat jamaah. Jan nemen banget wong salat jamaah kok sing ngene metok iku lek ora metok ora gelem jamaah masyaallah. Tapi yo sapi ngoten niku. Wes. Kenapa kok diperintahkan untuk niat jamaah supaya mendapatkan fadilahnya jamaah? Andai kata dia tidak niat jamaah, maka sholatnya dia sendiri-sendiri gak dapat pahala. Tapi bagi makmumin yang niat jamaah kepadanya tetap mendapat pahalanya jamaah. Sama alikul limriin ma nahwa. Alikul limriin ma nahwa. Jadi senajan to salat kabeh di masjid dan satu masjid satu gerbong cuma enggak jamaah satu dengan yang lain itu tidak disebut dengan berjamaah, tetap salat ijen-ijen. Makanya walaupun to panjenengan niku akidah Ahlussunnah wal Jamaah, wow apa niku jenenge padha karo imame ya padha salate padha tapi ora mengikuti organisasi gak manut maring imam niku ya ora iso diangkat warga Jamiah Nahdlatul Ulama. Kenapa? Karena ora gelem melok jamaah ngoten lho nek. Tapi dhewe-dhewe niku berarti dudu NU ngoten lho nek. Aku NU Amalia dudu NU itu dudu Amalia, NU niku Jamiah ngoten lho nek. Ini penting. Wanalu fadlah kudroh dan orang yang mengikuti berjamaah dengan imam sekalipun toh imamnya tidak niat tetap mendapatkan fadilahnya jamaah dan mendapatkan fadilahnya kudwah. Dan fa in tarokal makmum hadhi niyata au syakka fihi wa tabau fi fi'lin au salamin ba'dan tidhari kasirin lil mutabaah fatolat sholatuhu li'anna waqafa ala sholati ghairihi bila rabitatin bainahuma. Andai kata makmum itu tidak niat untuk berjamaah atau ragu-ragu tentang niat berjamaah terus melok di dalam perbuatannya imam atau melok di dalam salam, delok dalam perbuatan atau salam setelahnya menunggu lama. Misalnya wayahe dhek salam. Innaka Hamidum Majid. Ora gelem salam, ngenteni makmum imame salam. Supaya dinyono ledake berjamaah. Niku dene dalam hatinya ono darratun minal kibri. Minal kibri dan riya.
Nah niku lek sampai nunggu dengan yang lama niku batal salate. Kenapa? Karena menyambungkan salat kepada salatnya orang lain tanpa ada ikatan, tanpa ada persambungan. Melok tok ora dicatet yo ora iso. Mulane kudu terdaftar. Lek ora terdaftar gak oleh, ngoten. Nah, syaratnya dapat ijazah niku terdaftar, tidak harus melok tok mboten. Makanya orang-orang kafir sekalipun toh membantu masjid, membantu kepentingan orang Islam, mereka terdaftar di dalam Islam jika dapat ijazah, jika enggak dapat surga. Karena syaratnya mendapatkan syafaat giniku harus ada ahdun, harus ada ijazahnya, harus ada sertifikatnya. Nah ini disebutkan la yashfa'u indahu illa la yamlikuna syafa'ata illa manittakhadha indar rahmani ahda. Tidak bisa orang itu mendapatkan syafaat kecuali ada ikatan, ada ahdun. Apa ahdun? Gini ku syahadat. Mulane kita usahakan setelahnya berkumpul barang niku maca syahadat. Karena ketika kita kumpul kadang-kadang wong niku omongane nyelenang gak krasa metu saka Islam. Pemane bar bicara soal akidah. Dan niku kita tutup dengan bacaan syahadat. Minimal kita kalau membiasakan semacam itu niku ono harapan mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Dile panjenengan terus metu kok mati dan iki yo ada jaminan surga. Ngoten lho. Mulane dibiasakan mari syahadat rasa ngomong-ngomong maneh. Lah golek mari ngomong maneh ya ditutup dengan syahadat maneh ngoten ya. Supaya mengoleh terus kim niku saged mangkana akhir kalami la ilaha illallah. Memang hadis itu sangat sederhana tapi Masya Allah golek kaya ngene ya tidak karuan. Lek ora latihan ora iso. Ya nek sinetron semuanya katanya mati nih asyhadu alla ilaha illallah. Enak. Lek kaya ngene iki lho iki. Niki lho penting. Nah, jadi berarti di dalam selain salat yang wajib jamaah ini kono papat sing ngaji jamaah niku wau, imam tidak kewajiban untuk niat jadi imam tapi sunat, dan bagi makmum wajib niat jamaah. Kapan wajibnya niat jamaah? Di selain 4 salat tadi, giniku sing penting belum mengikuti imam dan belum menunggu jangka yang panjang. Niku tok. Berarti niat tidak harus di awal. Di waktu niat jamaah